Ora nos hasi proyectonan diferente, proyectonan grandi, bo ta partner up cu institutonan internacional cu tin conocimento aki. Si no, bo ta bezig ta experimenta cu placa di pueblo. Y fuera di esey, reglanan di destaho publico y contabiliteitsverordening ta obliga bo tambe pa hasi e tipo di destaho aki, WTO, dus bo tin cu hasi na un forma transparente y tambe habri pa mas empresa internacional tambe participa den regla internacional cu Aruba tambe tin cu cumpli cu ne. Principio di 2026 nos tin cu e feasibility study y e technical design. Anto awor nos tin un idea cu e costonan ta aki, cu ta e tecnologia cu nos ta hinca den otro, esey ta un momento cu como gobierno di Aruba nos tin cu evalua si ta un go of un no go, depende di costo, depende di feasibility, y esey ta un decision cu nos por tuma pas ora cu nos tin e documentacion aki in place. Y pasey e Agri Innovation Partners a pak aan un forma cu professional nos percura pa tur e research nan, tur e investigacion nan, tur e conseho nan in place, prome cu nos bay gasta fondonan publico na construccion di parke, mas nos make sure cu loke cu nos ta haciendo ta algo efectivo. Y e approach cu nos a scoge tambe, cu ta importante pa menciona, ta cu e forma con nos approach tambe haya e atencion, por ehempel, di Hulanda mes. Tur loke cu nos ta haciendo na e momento aki pa wordo financia door di Hulanda. Hulanda a kere den e vision, pero tambe a kere den manera con nos approach esaki. Dus esey mi ta kere ta un parti positivo di con nos tambe ta tackle e proyecto aki.